Apo kaluhan tadi yo? Kaluhannyo muko kusam nah, Dok. Dari pagi sampai sanjo mailang-alang sah. Tibo di rumah ndak lah basuah muko, ndak lah mandai deh nah. Anok lah Mak lu, bialah den manarang. Muko aku agak kusam raso, Dok, tu agak gata-gata saketek. Patuiklah kusam, karajo Dario se main layang-layang yo. Lai cuci muko udah siap itu. Lah ka basuah muko, Dok, mandai se payah. Tu belo ka bak tu kok ka namuah mandai nah. Yo kan lai den mandai di rumah dah. Mandiang lo mandai bapaso, lah den suruah lah den elo ka bak tu baru mandai. Jadi wak cek se dulu yo dah kuliknyo. Kini kan muko udah ko kusam, tu gata lo taraso. Beko wak facial peeling se dulu, siap tu wak laser glass skin, samo ado skin booster yo untuk udah. Jadi Dok. Beko lai bisa diputiah muko wak saketek, Dok? Malah kan namo putiah mukonyo berteteak, ang lai itam di ma lah tang putiah. Kayo iyo salang yo. Yo jan manyorong-nyorong je, Mak. Bialah dokter ko mangecek, ha. Hah, tu alah nan basemprot-semprot dah. Bu, alah nan basemprot dah. Eh, padian se lah, Mak, jan dicekar jo urang tu mambarasihan iko nah, mansterilkan iko. Jadi kan nio tahu lah dah. Yo nio tahu ndak satu-satu lah mauruh-uruh itu dah. Tu kok maleh den, Mak, maksud ndak tunggu dah Mak duluan ni nah. Ndak, dah nak mancaliak lah nah. Yo mancaliak tanang san. Ko stres den mandeko, Mak, Mak ndak uning tu stres beko ah.